Ini dewasa nai tongnai takuk tei bukurongno hambai maruo ani miyani sikon sa blog ni bising tei sajak tongmani kaisa naruwai phainai hnai chini Tripura ni top singer Rsamung Kurung tei Sui Kurung da Korendra Tripura bo chini nobo nograi phai manjak phaijak ang tabok chini dano lamsogo नोंनोबो लामसगो तेनिनि YouTube channel je nai tongnai rokno khajani ta khutei broks nuba ang hambai margo hengkai tini ang belai ani kopal kaham je wan sogoi maya ang oro sopai nai nai ani nokto baksa siana basai manna ani nokto belai Rusia bari haba hasalma ta singmong or mobile komse kom 100-150 kilometer rong nai aseng haksal tini ang wan sogmania tini kaitor subamani bisingti soipeka belai ang botong thogo khatungu nungbai malayai belai nuna hambai te nai tuna robo chuba di je bini channel ni subscribe khaidi te live khaidi जों jotono mo haikena जों chubalai chini tifra sadopa haikena जों kalainai buskanga agoglainai hambai hambai maro sini dana tini si no phayai aram rok dinang sa tong thok sa hadai pa kusa cycle di pa je ani sana musumani moi thai abuno musam masakan to si kamung ani chini korok bai khe na moi rimi ege korok bai khe na bera so belai thok jaga ani kaisa bo favorite no ang tini musaka ekdom khatung khang tini ani kisar samani bo khorang energy rok phainai ekdom tong thoka thogo Salai, tini sini sab kereng sini dani bising teseng resamung tangsa kanalai jotobo kanalai adi bubusutuku senger sabai kanalai marana mela kana thobi ni bakrang nong jotobo kanadi tabo kanalai se bakha mela tong thoano phaidi ang tabo resanani bagai sini dano koye ai geta singmung hambai maru te ase ang to sebani thani srung sebani thani si abu to kisa sasiwana Ike nok to baksa saimana ani mokol problem ba test to mini kisa sawana ega ani mokol to nugyang nok ana nok phanang to nor nugya afano tini ani hamjak matong mabai noni hamjak matong mabai sopai karo belai nono hambai margo hangai temang kalang ani gurungkha kaisa kaitor ani gurungkha kaitor ano je bo gyan rmabai bo ano chuba mabai bo ano timabai sang tini asujo sopai ka barsa mung thaisa thani pana ang resapka bangkang tini kisisa just ani guru nirsang nang kaisang jaga tangang kaitor nirsang pilar sabo amani bagang kisisa ang henere kenar mana nanggi tonggo ani lang mao subrai ni kopai hama tong sang Kereng gitong nai Subrai ang leneng vai Nang gitong gong Hanilang mao Subrai nini kopai Ang lesem song Kelai tong puru Subrai neng ano teka Sensar menago Ang him tong puru Subrai neng ano teka Ang lesem song Kelai tong puru Subrai neng ano teka Sensar menago Ang himtong puru Subrai neng ano teka Nanggi tonggong Hanilang mao Subrai nini kok hambai maro mela khana thoha kha mela nango chini kaitor busu tuku sono subai tong tini sini resap kereng sini dani bisingo kaitor tong na ang kha khlayo
teibo kaitor bono suba thong bini resa mono teibo kaitor tuisra betong thong hambai maruo arbo sang dana kok thasa sangni musugo ang singdi tamase sangnai je sami ai to sangani sem sang dana sangani musugo dana mane resamung bisingdra bor samung kisah mane kaitoni gan di kisah hamzak na u secular gan kisah o khlai pas hai khnar di mane ang to पहिला वो काइtor ni resamung to bani bekhani bisini hamzak mane si mo to sangsara jas ani mohayangkha ani mokol problem angkha aboni bisingte ang mar sapka ba nongnu khung cholen ani bagai ba afano norok lukurok je hamzak mane bisingti sang or samon resapka afano kaisani romantic resamung kaisa ang resabai khnarawano abo dasekang busubakha sini বিশেষ के एकदम kaham ko luku chati pc jomatia bo producer khaika tini bo hamjak mani bisingtei bo khairok mani bisingtei chini or samung sing raima saima nei baksa khna kana nang khede khna ka khana jaga raima saima na kisisa hener khanar nai bini pore ani je tuma tumar samung doktong kisisa ang henerei khnar wana có cho gửi tông nai chừng ở tư yo no có bố nai tông nai chừng ở nó baro no sự yi cứ lang nai chỉ ni có thô mà no sa jak thương cho to ni khu gono moto mi tong na yo kumbaro baino rucha bui tong na yo tok sharo baino sheye kelang nai chini ko thomano sajak thung joto ni khugono Oti mak thano bus kang tunai tangka semai cheng korok nei raima shaima sadineng sini kothoma tanggane chừng lệ tini akhe khna jas kisisa khnarwana tai gani belai thanda nungui totra ko soja tui nungui phemani hani baga kisa khorang somaya apana ang jas music ro basi bisir sama ba ingai tani gani kisa totra sodba tan somaya kha asok jakang kisa tan somaya ngo ga besa jangke to tebu ka hamung khamung hambai maro hai phano mela khana thokja hanglai birar klei rei rasa mao bakrang ro mela khana thoha song mela auro nuhlai youtube ro nuhlai mela youtube khulai se sini dani resap kereng sini da koren ni mela resam murok sopayo tama jani hnai buri kamlani hlai tama suna murani dehan bono kisara sabe kharala bo bisa khana thokja boto kaisa samung hai tongmani nasini arup beri nai thong nana hingkai tui kumbani selanai thong nana hingkai kola sorani mokol muani boni mokol muani boni mokol muani aine ang kisisa lemane beri nai thok to joto jaga na tongo selanai thok joto jaga na tongo apana tui kumbani ke kisa nai thok ang khana mane age ni okraro bo saithang tui kumbai yang kola sora se beri kaham cela kaham tongo ni klau apana mokol lupur ke sopalia je nugia perusahaan sope se kele apana buini koguni bisingti mana bisa ke matong kha okay hambai khana thoha talai seng ekdom last ro thana ko bukolomo mela ekdom bini poila ganale moda je kya tong ang mela khana thokja siganna dak koloi hanai bono kisi sakhala khai jodi mane mela khana thokja khule ang borok khana nok to khnarnai kisi nang sakaba mukteri maya mokolowani jadu no nai thok jagei
tong kerai kerai bekawani nono mang muita mani deg kelio ani yo beka le kelio ani o besak jadu nono nugi jadu nono nugi jadu nono nugi jadu nono nugi 1 2 3 4 5 nung no ani like jongka ang no ani wipe sunggo ang no biang thang hai shawo nung ano logi wo 5 5 5 4 5 6 मैं हूँ तेरा आशिक 5 6 7 ang no nini husband yeah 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 kete kesha kisah kenal sih namanya, ani kisah, ekdom hamzak mani samong buka bahasa samani, kobor buka ani, kobor buka nini, kobor buka ani, kobor buka nini, nini hamzak ma ang le mani, kobor ang camani, nini hamzak ma ang le mani. Camaya nang maya ang mani mucunggong ani beka nono mang hamjak tong nani mucunggong ani mokon nono mang nai nani हो जाए पागल इस प्यार में हम दो दीवाने हो जाए पागल इस प्यार में हम दो प्रेमी Hambai. Hambai ha. Hambai maru. Korong se mela korong gan khana thong mani sorai. Hambai maru madra hambai ha ni ron jaga. Nakati mela khana thoha. Kusa sot khaira sabai khana mani bisinte joto gan nang saja ha mela khana thoha. Nok nai di bini YouTube dro phabo mela awo YouTube dro thanai song nuo bini mela mane rasa mane rok phayo okhai phayo angai mela nayo bini bagai tabok berasap mani rogo mela mane khana thok jaha lai tini blog lai sagna sini dabai okhai mani norok hambai margo dong tini ang je jeng mo hai ke matong mani bagai belai serangja norok tapok di Kajoli anok official Kajoli anok official be o channel no norok subscribe te like no ni khabai te khubai hamjagui ne subscribe live khaidi haiken norok bunu chubadi khairok di bobo te buskango bini channel no torei mantho bo norok chuba mani bisingte sengti prasani ni channel no ani channel no khai subscribe khlai khai kese jeng buskango agoglai manai te thanglai manai joto no seng khabak sake tonglai nai hamjaglai tonglai nai seng joto kaisa ni kaisa khairok lai kaisa ni kaisa hamjaglai nai seng mai kena subscribe khlai nai jani ja channel no hamjaglai tonglai nai aseng tei buskango bo cheng kaisa seng bobai buto ani ro samung rok resap nah ini tong layo ngai seng resamung kaham ang kisisa rep kisa ro rikramon nini kang macung mas hot bekha engge hot besak nini lollipop khangga thayo tonggo ros asena sarisnang red kebang mane resamung resap jaya ko ba joto khnar liya asegna hambai Hai dia lai tini ni blog sagna tata bye